Lub xyoo no ne zoo li cas lawm xwb. Ok. Hais nyob zoo rau tag nrho ib tsoom phooj ywg hmov tshua txhua leej txhua tus. Xyoo no kuj yog xyoo 2019 yuav xaus na, pib 2020 tuaj na. Kuv kuj tawm tau ib xuv nkauj tshiab na yom. Xuv no yog kuv xuv nkauj thib tsib lawm na, kuv kuj hu nkauj tau tsib xuv nkaus lawm. Thaum xub thawj mas nyuam qhuav pib xuv ib xwb mas kuj xav tias o nyuaj kawg tab sis ua ua los tam sim no twb txog xuv tsib lawm tiag tiag. Tsis tas li ntawd kuj ua ib co tsho tawm thiab na yom. Kuv ua tau ib co tsho xyoo no thiab. Very sexy na. Yog, and tsis tas li ntawd kuj yog pob phaib tshiab thiab na yom. Pob phaib tshiab na. Es vam thiab cia siab hais tias nej yuav los nrhiav kuv nyob rau hauv Fresno New Year thiab los thaij duab thiab tsis tas li ntawd kuj los pab txhawb nqa kuv cov nkauj thiab kuv cov merchandise na. Li ntawd tsuas xav kom nej txhua leej txhua tus mus ntsib txoj kev noj qab nyob zoo nkaus nkaus rau lub xyoo tshiab tom ntej no xwb na. And I love you guys. This is the beautiful Yasmin. Peb tus me nkauj zoo nkauj na. Happy New Year. Ua tsaug koj na, ok. Peb mam sib ntsib dua. Oh, I love those. Beautiful. Yeah. Ooh, sexy. Oh my goodness.